Mba'éicha joaitéva mi amigo-kuéra, mba'épa pe peimemi hína. Ñañeime jeýma ko'ápe oñondive ikatu hag̃uáicha ñahesa'ỹijomi mbykymi ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Ko árape akompartise penendive la San Pablo he'i va'ekue a la iglesia de Éfeso, capítulo 5, versículo 16. Péichango he'i ko'ápe Ñandejára ñe'ẽ, Ha peipuru porãke pe pene tiémpo, cháke jaiko hína tiémpo ijetu'úvape. Ha'ete voi la kuehe mba'ete oskrivi va'ekue ñandéve ko'ápe el apóstol Pablo, oipota jaipuru porã ñane tiémpo. Hetaiterei tiémpo oñehembypa ñandéve hína ko'ág̃a jareko entéro yvypóra 24 óra. Péro upéva jaipurukuaárã, ñaadministrakuaáva'erã, pórke osino ikatu jadesperdisia. Ha péva ñande japerdévongo péva jandojevyvéima. Upéva iñimportánte ñañeorganisa ha ñañepyrũ jajepy'amongetami ha mba'éichapa ikatu ñande rogapýpe jaipuru pe ñane tiémpo ko'ág̃a. Upéva la añesẽ nde mbykyetemi. Algunas cosas che amoĩ péicha. Iporãite hango jahedika un poco más tiempo ko ñañamindu'umie ko Ñandejára ñe'ẽ ha ñañembo'e. Jajerure Ñandejárape tohovasa umi ñande rapichakuéra ohasa asyetéva hína. Ñañembo'e umi ñande autoridakuéra, ñande gente omba'apóva en el área de la salud, ñande doctorkuéra, enfermero, tanta gente oĩva hína expuesto al peligro, umívare principalmente ñañembo'e. Ha aparte upéva jajapói, ñañopytyvõ ñande rogapýpe, ñande rogayguápe, ñande ra'ykuérape, cualquier tarea ojapóva hikuái ñaipytyvõ chupekuéra. Ha avei ja que ñaorganisa ñande rogapy iporãrã avei ñapo'ẽ upe ñande rogapy ña acomodakuévo upe ñande aokuéra, ñañepyrũ jaiporavo umi jaipuruetereive'ỹma ñande ideprovéchota umi ñande rapicha ótrope hína. Ñamboykepaite umíva jareko heta rei a veces ha ndajaipurupavéima. Entonces ome'ẽ ñandéve tiempo umíva ñande ñakomparti hag̃ua. Ikatu japoko ñande biblioteca, a veces jareko algunos libros ñande ndajaipuruguasuvéima. Así que iporãrã umíva ñakomparti ñande rapichándi. Jahuga ñande ra'ykuérandi, avei ñakomparti algunos mensajes positivos, hetaiterei la mensaje negativo oĩ ko'ág̃a. Ha nahi'ãipe ni ndajaikuaái cierto guápa ñambohasa ñande rapicha, así que umi iporãngueténte ñañeha'ã ñambohasa. Ani ñamañaiteive televisión, upépe noticia vai memete jahecha ko'ág̃a. Ha nañamañáive la televisión la ñande red-kuérape oupaite ñande la noticia vai. Ñañeha'ãkena ñaikytĩ umíva umi mba'e vai. Ha ñañepyrũ jajepreparáma hína en cualquier momento ko ikatu oñenormalisa jey hína por la gracia de Dios, upépe ñañepyrũ jeýtama ñamba'apo. Mientras tanto ñaha'arõ hína ñañehãimbe'e, ñahãimbe'e la ñane herramienta ikatu hag̃uáicha ñañepyrũ ñande trabajo ñañepyrũ mbarete jey. Así que en resumen, ñañeha'ã ñaorganisa la ñane tiempo ha ani ñanderesay, he'íngo mente desocupada taller del diablo, ivaieténgo pe aja. La ñane apytu'ũme oikéta el enemigo, así que mejor ñande jaipuru algo iporãrã la ñane tiempo. La tiempo ohasáva ndaikatuvéima jarrekupera, así que iporã ko'ág̃a guive ñañeha'ã jajapo pe iporãnguete ñanebeneficia ñande ha ñane familia-pe avei. Ñandejára tanderovasa ko ára.